Masicabekuhle. Kufihle lasekhaya. Akubonakala. Ugabilize izigaba. Whatever lento ithethwe ngesixhosa cama kodwa ususameva for igqirha. Bona ke igqirha lingene ku clean. Masicama kushe. Nento emdaka igqirha ibone kuwo kuba ewe ikhona nje into mama yima kancinci masicama kushe. Kodwa umzali uyabulela. Socela ke dokho masicama kushini. Cela sihle sasekhaya masicama kushe. Phinde uthathe indawo yakho kweni masicama kushe. Qhobela igqirha lakho liveka amanzi. Masicama kushe. Athu moya wami uyafuya ka wena.